tere tulemast kuulama ja vaatama nippe seoses mõistlike eesmärkide seadmisega koostööprojektile . minu nimi on Jaan ja minu meelest iga koostööprojekti väärtus ju seisnebki selle eesmärkide saavutamises . tegutsemisel on ka väärtus , selle kaudu me õpime , areneme . ja samas ikkagi see projekti suurim väärtus on selles , et me lubame midagi vajadustest lähtuvalt välja ja me teeme need asjad ära . ja eesmärgid on olulised ka formaalses mõttes , et nendele keskenduvad lausa kolm projektitaotluse küsimust . üks nendest projektitaotluse küsimustest küsib väga konkreetselt , et mis siis need taotleja konkreetsed eesmärgid on . teine nendest küsimustest küsib veel eraldi selle kohta , et kuidas ikkagi selle projekti tegemine , nende eesmärkide saavutamine selles valdkonnas aitab ka kaasa nende konsortsiumis osalevate organisatsioonide eesmärkidele . ja kolmandana , et kuidas me ikkagi täpselt aru saame , ükskõik kui suurejooneliselt sõnastatud need väärtuslikud eesmärgid siis on , et me oleme nende eesmärkideni jõudnud . ja eks ole ju ka niimoodi , et mida selgemalt eesmärgid juba alguses sõnastatud on , seda kergem on ka aru saada , kas me siis oleme nendeni jõudnud või mitte . ja mis kasu eesmärkide täpsustamisest on , et see küsimus võib kerkida just nende projekti koostajate poolt , kes tahaksid kohe tegutsema minna , siis kindlasti esimene kasutegur seisneb selles , et me väldime olukorda , kus need eesmärgid tulevad liiga laiad et näiteks me panustame suuremasse võrdsusesse meie formaalharidussüsteemis või me tõstame kliimamuutuste alast teadlikkust Euroopa Liidus . jah , et need on inspireerivad laused , kuid ühe projekti eesmärgina , mis kestab paar aastat ja mille elluviimisse on näiteks kaasatud kaks kuni viis organisatsiooni , on need kindlasti liialt üldsõnalised või ka saavutamatud et nendega tekib tõesti probleem juba taotluse hindamisel või siis hiljemalt lõpparuande koostamisel , kus me korraga näeme , et ohoo , me peame kuidagi tõestama , et kõik Euroopa Liidu kodanikud on oluliselt kõrgema teadlikkusega kliimamuutuste osas . ja teine põhjus on see , et projektil , kui ta on tõesti hästi läbi mõeldud , siis ei ole pigem see üks suur laialivalguv eesmärk , vaid on mitu omavahel seotud konkreetsemat eesmärki ja kui eesmärkide täpsustamisse süveneda , siis ongi ju võimalik sellise komplekti kokku panna , et ta on komplektina mõistlik ja lisaks ka iga partner leiab sealt siis just selle rõhuasetuse üles , mis just seal riigis ja selle organisatsiooni jaoks on oluline ja kindlasti , mida selgemad on eesmärgid , seda kergem on ka testida juba taotluse kirjutamise käigus , et kas see ikkagi haakub rahastaja eesmärgiga . ja kui me vaatame ka projekti eelarvet , kas eesmärk on siis selle eelarvega saavutatav . ja selleks , et eesmärke oleks täpsustada võimalik sellises mõnusas formaadis , on ka välja mõeldud tööriist nimega eesmärgipuu . ja kui Te olete juba vaadanud video koostööprojektide vajaduste kaardistamise kohta , seal on juttu probleemipuust , siis eesmärgipuu on probleemipuu väga lähedane sugulane , kuid siiski täiesti erinev tööriist . ja tegemist on puuga , mis tähendab , et tal on tüvi , juured ja võra ja tüvele kirjutame selle eesmärgi , mis meil projekti taotluse koostamise alguses tundub , et siis sihtrühma valdkonna vajadustest lähtuvalt see kõige olulisem eesmärk on . ja siis me vaatame , et mis on need eeldused , mis siis peavad olema täidetud , et see eesmärk oleks saavutatav . kas midagi on vaja ära teha , midagi ära muuta , midagi välja selgitada , hankida ressurssi juurde . et kui kõik need eeldused tulevad kokku , et jah , et siis selle eesmärgi saavutamine on realistlik ja tihti võib-olla ka , et mõned teised osapooled peavad muutma oma eesmärke , oma praktikaid , et see ühine eesmärk oleks võimalik ja kindlasti eeldustel on siis omakorda eeldused , millel on omakorda eeldused . ja kui see juurestik on joonistatud välja , siis järgmine samm on vaadata võrasse ehk siis lehed ja viljad . et kui nüüd selle eesmärgini õnnestub jõuda , sest need eeldused on olnud tagatud , et mis on siis need tulemused , nii lühemaalised tulemused kui pikemaalised tulemused ja kui need tulemused juba väljenduvad sellistes muutustes sihtrühmade jaoks valdkonnas , et siis see ongi ju see projekti mõju ka . ja kui nüüd see eesmärgipuu on niimoodi suuremalt joonistatud välja , siis tasub panna ette sellised , ütleme , konstruktiivselt kriitilised prillid . ja vaadata , et mis on nüüd see osa sellest eesmärgipuust , mida me tõesti kindlasti suudame selle konsortsiumiga ja projekti raamistikus saavutada . ja siis võib juhtuda , et me näeme , et see , mille me oleme alguses niimoodi väga uljalt sõnastanud , on tegelikult pikaajaline visioon , millesse me küll saame panustada , kasvõi siis kliimamuutuste tagajärgede leevendamine või siis formaalhariduse või mitteformaalhariduse kvaliteedi tõstmine . kuid see , mida me tõesti selle projekti käigus jõuame ära teha , on üks nendest eeldustest näiteks või paar eeldust . ja siis võib juhtuda , et see projekti eesmärk nihkub hoopiski allapoole , et näiteks kahe eelduse saavutamine sellel pikaajalisel visioonil , et see on hoopis see , mis on siis meie projekti eesmärk ja sellel on omakorda siis mõned eeldused . ehk siis , kui sellele eesmärgi poole peale vaadates võib korraks lüüa niimoodi silme eest kirjuks , et Neid eelduseid , tulemusi , neid on nii palju , see valdkond on nii keeruline , et noh , et mida ma siis teen . et siis positiivne pool sellest kirjususest ongi , et jah , et see ongi oluline , et lööks silme eest kirjuks . me saame aru , et on vaja tõmmata fookust kokku ja siis see pilt aitab meil fookuse tõmmata kokku ja siis me saame ülejäänud asjad ju tõsta sealt ära , kustutada ära ja siis juba see eesmärgipuu on palju konkreetsem ja kuidas siis eesmärgipuuga tegeleda niimoodi , et sellest oleks tõesti kasu taotluse koostamisel ? kõigepealt , kui me võime ka alustada sellest pikemaajalisest visioonist , siis nagu juba ütlesin , et mida konkreetsem see eesmärk on , mille ümber me selle puu ehitame , seda parem on . et siis see on tõesti realistlikult projekti käigus saavutatav ehk siis mida rohkem rohujuure tasandil , mida rohkem need eesmärgid on just nende konkreetselt kaasatud sihtrühmadega seotud eesmärgid , konkreetselt kaasatud organisatsioonidega seotud eesmärgid , seda parem on . ja kindlasti tasub ka eesmärgipuu koostada konsortsiumi liikmete kohta , sest nagu alguses mainitud , mis huvitab ka rahastajat ja mis ongi väga mõistlik põhimõte , on see , et see projekt peab aitama kaasa ka konsortsiumi liikmete kui organisatsioonide arengule et see ei oleks selline , et me ühekordselt teeme midagi kellegi heaks ja siis kui projekt lõpeb , siis lõpevad ka meie tegevused , vaid et see tõesti toetaks seda äh, projekti elluviivat organisatsiooni pikemaajaliselt . ja kindlasti ka on ju organisatsiooni sees teatud eesmärgid , et kas see on seotud meie enda sisemise oskustiabe haldamisega või tiimide kompetentsi tõstmise või millegi muuga , et siis ka selles osas mõelda just see eelduste plokk läbi et kuidas seda projekti kujundada sellisena , et see tõesti toetaks meie organisatsiooni eesmärke võimalikult hästi . ja kui kõik need punktid on seoses eesmärgipuuga läbi mõeldud , siis tõesti see projekt ei liigu mitte ainult sellise helge tuleviku poole , mis on kuskil käega katsutamatus kauguses , vaid on selge , et kuhu me võiksime jõuda nii-öelda , kas siis õhtu lõpuks või aasta lõpuks ja sellisel juhul on projekt ka potentsiaalselt palju mõjusam . aitäh tähelepanu eest .